Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, baiklah, saya dari STEM Nurdin Hamzah semester 4 Sistem Informasi ingin menjelaskan membagikan tutorial melakukan crimping pada kabel UTP dengan metode strike. Baiklah, di sini bahan-bahan yang kita gunakan yaitu kabel UTP RJ45, crimping tool, gunting, tester. Oke, baiklah, pertama kita akan memotong kabel UTP. Dan mengurutkan kabel-kabelnya. Yang pertama yaitu warna putih orange, kedua warna orange, ketiga warna putih hijau, selanjutnya warna biru, putih biru, hijau, putih coklat, dan coklat. Selanjutnya di bagian sebelah kabel UTP-nya.
Selanjutnya kita rapikan kabel UTP menggunakan crimping tool. Lalu kita masukkan ke RJ45. Habis. Baiklah, selanjutnya saya akan mencoba di kabel tester. Oke, berhasil. Baiklah, selanjutnya saya akan melakukan tutorial crimping pada kabel UTP dengan metode cross. Di sini bahan yang kita gunakan masih sama seperti tadi. Yang pertama kabel UTP RJ45, gunting, kabel tester, dan juga crimping tool. Baiklah, yang pertama-tama kita memotong bagian A dari kabel UTP yang metode strike. Lalu kita pisahkan kabel-kabelnya untuk diurutkan warnanya satu persatu. Yang pertama yaitu kabel putih orange. Waduh, putih orange. Yang kedua orange. Yang ketiga putih hijau. Selanjutnya warna biru putih, hijau. Putih hijau, putih hijau, biru, putih hijau, biru, biru putih, hijau, putih coklat, dan coklat. Setelah diurutkan, kita ratakan ujungnya dengan gunting aja. Selanjutnya kita masukkan ke dalam RJ45 nya. Selanjutnya setelah kita masuk ke dalam RJ45, kita kunci dengan menggunakan crimping tool. Selanjutnya
Kita potong kabel UTP yang bagian B untuk metode cross. Sama seperti tadi, kita pisahkan kabel-kabelnya. Lalu kita urutkan warna putih. Pada metode cross yang pertama yaitu putih hijau, warna hijau, putih orange, biru, putih biru, orange, putih coklat, dan coklat. Setelah diurutkan, kita rapikan. Kita potong menggunakan gunting. Lalu kita pasang ke RJ45. Lalu kita gunting kembali menggunakan crimping tool. Setelah kita kunci menggunakan crimping tool, lalu kita tester dengan menggunakan kabel tester. Kematian nih. Baiklah, hasilnya berhasil. Sudah. Oke, baiklah, itulah tidak. Oke, baiklah, itulah tutorial dari saya melakukan crimping pada kabel UTP dengan metode strike dan cross. Sekian, terima kasih.